Chiphunda mine, Chihoda mine. Hili ava avāna rangphailaga iramwui context li yangkhava, thingpaili, mangrali sālaga thangthangwui ngalang lupā 500 phailaga, chotlāk eina ngaranmida khalei chi, naongarāli Chihoda da khaleine. Naongarāna manage masākatheili kharāne da hāngngaiye. Kakhane akhon ni kathā khala jilaga, pheisā interest shukkhuilaga jida leine. Chi chi yonlāke, shukkakhui chi naongarāwui vang shukkakhuine. Chili shukkhuilaga chiho kathā chi athumwui school fee chi mathālāk eina manage sāmida khaleine. Naongarāna pāhaokida school fee, school li admission sāmihai sālala, mathāda makānla, okathui phasā ringphāli zathaokida manage masākatheine da hāngngaiye. Chieina interest eina ava avāna chotlāk eina sāda mida khalei chi, naongarāna mathāmeida shichin khavai vang sālo chi point kathumli hāngngaiye. Khamateli pheisā sing, phone singlala jida leine. Phone kasing hi naongarāna kathāda singkhala jilaga timing eina singda khaleine. Atam chālāk eina singda khaleine. Chili lansin rinwui vang sāsākhavai maleimane da hāngngaiye. Khiwui vang khala jilaga warning. Point da mai khala ba, naongarābingna lansin rin masingtheimane chi iramwui context se khava, iramwui shim yangvālo, naongarābingna ayarli ot sālaga, ngaranda khalei, ngarankhuida khalei, pheisā ser eina sākhuida khaleine chi mai hāngngai. Church wui pastor, deacon, deaconess, judges, kala khāmibing, kala yarui saikorali iwui khayākshi dalei. Ina Wantangwui einane, ili pāngam hoye, ina matuiki kaji topic na, iramwui lansin rin mareikasang hi naongarāwui eina kharāne. Hi khamashungne, machukshokda khalei, topic machukshokda khalei hi, leimamangli machukshok maningne. Varivarana ali wuklungli, wuklungli sangmikahai vang eina, machukshokda topic khamashung hi, meithai khavai kapishok milāke chi hāngre. Kala point mati eina yangrumse. Number 1 li, naongarābing nathum khipāmamei ngachangkālāk eina ot sāda lei do. Khipāmamei avāvali ngachangkālāk eina support sālaga ot mangā ani apong aning saikorali support sālaga ringda lei do. Nathum machuklu chi. Kala atam shichin theida leila nathum. Ngayāshong pung 12 pung 1 vātāda phone singpamhaire. Ngathor kathui hi pung timing mathuithure. Nathumwui ot mangā saikora chi, atam mashichin kathei vang, ngachang kashiwui vang, ot mangā saikora chi shoiser kahaine chiwui vang eina, aruiwui topic chili hāngda khalei athishurda, nathumna ngachang kashiwui vang, nathumna atam masing katheiwui vang eina, iramwui lansin rin hi mareikasangne kaji hi, hi hāngngaiye. Kala kakhane sāda, naongarābing nathum ngakaishi, kahāng makhanganā marei nathum hi. Nathumna, nathum khalattana machuklu arui, ngakaishi jiakha top li zatda khaleine, New Canaan wui naoshinabing iram eina yangse ya. Kahāngla manganāmane, avāvana hi sāsālu jiakha, ara masānaoke, asha masānaoke, akha masānaoke, ava kapainaone da haithuikahaine chi. Avāvali kachungkha kachot mihaowa chang. Chieina, chithālaga kathāda reisangra khala, nawuili na kahāng manganālaga, ungkaishida leilaga, na khalatta mareisangla leida khalei chili, ram hi kathāda reisangpaina na khuirāshapkida, mareisang phutmara, chiwui vang eina mareikasangne. Kala kakathuma sāda, avāvawui family income, kachāngli ishāva ishāvāna kayākha kānda lei, kayākha ungzang khala, hi matheila, demand sāphā kaji, ya, demand sāphā kaji. Phone, iPhone singre jina ya, maningla, demand sāphāhaokida avāvali chotkhangasak, china reisang khuirāla, kala khamate sāda, katamnao longli example sāse, zingkum kachida sports leiye, nathumna ngaransanghai Lam leila zingkum pai kha sports vāhaora jiakha avāvana rāmihaokida khali shanao longli polaga chiwui pheisā chi enjoy vāsāhaowa ya. Every year ko chi, kala youth society yanglu. Father's Day, Mother's Day mayonda khalei chi, avāvana nei pheisā hi nei, ithumna mida khalei hi, ithumwui zimiksho mayonmila da, mida leidai, chi mamayākha nathum mamayonmimarala, nathum kashungda leila, nathum ngaransangda leila, chi iramwui lansinli reisangrala, nathum mayāngaida leila yaruibing, just bingna note sāmilu hi. Athumna sāda khalei otsak hi pamshunghailākmana, chiwui eina ram hi mareikasangna chi hāngngai, hāngla tanglo. Ara opponent mi, serial number 2 la, kui no. Khayāshi maya, iwui judges khani. Rāzanghaiya avāva ngarābing, sonaobing. Kachungkha ringphai, ina alungzangwui eina maningda khaleina. Ajawui debate topic. Iramwui mareikasang hi hi naongarābing eina kharāna kaji maninglākmana ko. Hi naongarābing eina maninglākmana. Avāvabing eina kharāna matailāk eina ya. Ina hi yatkhavai kharāna. Kathākhala jiakha, ithumwui ngashanwui lungli awo ayiwui eina yartāmi lan kaji ngavāda. Kha lan chi avā avāwui thotli ithumna ngashankhali arui mingaina theili khararnao theivāpamdali naongarāli matāshungla avā avāna ngathānkahai lan naongarāli matāshung leilākda leida. Hi naowui eina kashok maningda, avā avā china ngalākhuilaga nao leira kaja a machukda, naowui vang apreilang khikha masā china mo. Thāda awui sākhangai sālaga ngathānmikahai, ngaphuiyangmikahai, naowui vang shongzan mangphuikhami, hi khamataiya akhana wo. Kala kakhaneli, hāngsa jiakha aruili avā avābing, nao leivalei themsāngailāk. Tuition la chihokvi, school khamathāla chihokkai, school fee makhamila chungmeida ko, nawui naongarā chi, nawui naongarā hostel li vākahai chi, hostel fee mamilem ko nathum, tuition fee mamilem ko, nawui naoli na kakatom sharuk maleilem mada, amingli kachihoda, emotionally, na avā avā sāda pick up masāmilemda naowui vang ding chi. Nao china naoda themkahai chitharan chili, lan mang china, pheisā china lan maningmada, naowuili kuingatok zangkahai chitharan chili, kuingatok china shikachin chitharan chili, lan katonga shokpai. Thāda avā avāwuili emotionally support kaji maleithāda hi kachungkha rāshoi jina wo. Ya. Kala, kakathumali, naowui mashun makhui, mathāda mayangsangmimada. Aja khanuithot, shokrāda khalei khanuithotbingli, mashun makhui makhalei khiwui vang eina do. Avā avā nathumwui eina kharāna da hi. Avā avā nathumbingna mashun makhui hi, mathāda tammisāsi jiakha, o hi khararnaona, o hi naoshinaona kaji, phap tāshungwui sāsi jiakha, awuili awor leihaoda, kasā sā saikorali, khamahai shongza chi lingda, kha matailāk eina aja avā avāngarābingna chi mayangsangkhamiwui vang eina, naongarābing ngaphuiyang eina okthuilaga, kachichāwui sākahai lunglaga, ram hi mareisangpaila leida khaleina wo. Hi matailāk eina avā avā eina kharāna kajipa hi, ina judges bingli hi hānglaga ngasāmang eina share. Share. Ara, movers wui, serial number 3. Ya, zangmida. Khayāshi phungki chi judges khani kala rāzangkahai yarui saikorali, arui ina nganingda khalei iwui topic hina, iramwui lan sirin mareikasang hi naongarāwui eina kharāna kaji kachangkhat khamashungana kaji hi proof mikida rākhanganingda. Arui mangachangli opponent akhana hānghaira, avāvali tarākha cheitāhaira. Awui hāngda khalei chi side akha shongmang eina machuklaga hāngkahaina chi hānghai. Iramwui context eina yanglaga ithumna theida lei. Alena point mathang mathang tākei kha, arui ana hāngkahai chili naongarāli lairik tamkhami tharan, mathāda matammimana, pākena tammi kaji ana hāngda leiya. Kha hi kachangkhat khamashung maningmana chi, akha khani zangsāpai exceptional ya. Kha chungmei chi maningmana, avāvana athumwui khalei katonga chigatlaga sāmida leina. Kala morality maleimana da hāngda leiya. Awo ayiwui ngasan yangakha, avāvana haimikahai ngasan mathālāka. Kha aruihon khanuithotbingna ngasan hi ithumna sāmakhao kahaina, follow masāmana, thangmeimeiya, athumna wordamla kashungmei, exposure la leimeiya, experience la leimei, kha arui wordamli nisānala chuilāk eina tammi naongarāna, avāvana maninglākmana, kala avāvanala athumwui khalei chi chishunlaga chieina ringda chi theina, kha athumna okathui reikasang alung chili khamathā chi matamkhui, mashukhuithei thāda aja hithāda avāvali blame sāna chi hāngngai. Kala aja mikahai topic hili ina support kasā sāda, iramwui lan sirin mareikasang hi, khiwui vang eina kharāna kaji ina teomeikha point eina mingai. Number one li, ithumwui lan hi kali zatda leikhala jiakha va, avāvawui lan hi nao vaikaphokwui eina, shim kavā nao vaikaphokwui eina, naoli, nao kui, example li, pregnant kala awui treatment, birth treatment hiwui eina haophok kahaina, ithumwui lan hili zatphok kahaina. Kala kakhaneli ithumwui kashan kachon, chonvai chonvai expense bingli zatda leiya, education wui expense li tarākha zatda leiya, kala china maram sāda ithum saving la vātāhaowa. Next li na ithum khana kakazāli ithum lan sirin chi tarākha zatda lei, kala chingchaili naongarā hina kahāng makhanganao vang addict tākahai tarākha leiya, mobile la paiya, or even substance addict la paiya, chili leida lei. Kala loss of investment ya, ithum chithākha invest hi naongarāli invest sākahai shimānkahai, naongarāna akazang mashokthuki da shimkhur lan sin chi chili shimānkahai tarākha leida lei. Kala naongarā lairik katamli ithum lan pāki zangkahaila leipapama, example ithum ot kaphālila pai, or training khamilila pai. Kala even naongarāli kachiwui eina naongarāna sacrifice sākhala, lan hi tingkhala jiakha, naongarā maningla ara zā rāshungda, arui rāshung, arui ara zā vāshungda, naongarāli ara zā vāshungda yangda lei shimkhurla makazang maningmana iramwui context eina ya. Chāda sāda arui hāngkahai ithumwui ramlila yangsa. shimkhur kachikathā shimkhurna successful family sāda leikhala jiakha naongarā success kasā eina ringphāmeikap kaji shimkhur ngasāi. Iramlila makhalei maningmana kha percentage hi teolāk haoda ithum lansin chi hithāda ngazan kahaina chi hāngngaiya kala, ada hāngkahai thāda ithum future li maringla, khanukha avāvāwui khararnaobing khayon chili ithum machuk ringkahai vang eina ithum aja hithāda mareisang chi hāngngai, ningshilāka. Yarui saikorana apam plan kaphep misersa. Khayāshi khangayā jat, mashunakhuibing, arui iwui amingna Omidon hoi, ina Ayo Town eina represent sāna. Arui mover 3 na hāngngai thāda subject, arui debate wui topic na iram lansinwui pongli mareisang hi naongarāwui eina ni chi mamayāngaimana. Jiakha arui mover 3 na hāngngai thāda substance abuse, phone addict da hānga. Substance abuse hi avāvānala, avāvāwui einala tarākha shupi jiakha avāvābingna nisha, tarā, avāvābingna nisha singakha kwa shai, talap shaiakha pheisā tāda lei, anaongarābing vang. Anaongarābing katang kashili mahaisangla athumna shaiwai lei kala ngathor ngachun ngazin maphākhuila hotel shimli chāmangpai chi hotel li lupā 500 500 tāzatda naongarāwui vang mayangsangda tarā lei. Kala athumna lansinwui pongli naongarāwui eina mareisangda mahāngpai khiwuivang khala jiakha naongarābingva avāvāli depend sālaga okthuiki kajina, avāvāna yangsangki kajina, avāvāna hi mathāda mayangsangla, naongarābingli makhui, mathāda makhangkhuiwui vang eina lansin pongli sāzimei khiwuivang khala jiakha athumna tamshit leilaga mathāda athumna mayangsangwui vang eina athum school fee na admission thāda mathāda atam chāda mamikharar vang eina naobing ningteowa, chithāwui vang eina ningteokida mathāda matamlui mashikhuirarthumna. Chi avāvābingna mathāda athum atam chāda school fee miran, athum tuition chihoran chi chihomisāsi chiakha, naoda naongarābing china mathāda tamkhui shikhui tharan mayākha sākhuida lansinva kazipkhuipai hona da hāngngaiya. Word. Pongli naongarābingna wui vang eina mareisangna chi mahangsangna, khiwuivang khala jiakha avāvā rimeikapta avāvāna yangsangmiserki kajina. So, ara movers wui serial number 4. Khayāshi khangayā khararnaobing kala judges bing, kala rāzanghai saikorali rimeikapta iwui ningkashi phongshokda lei. Ina, kala ina Ayo Town eina represent lāksāna. Aja makhapanit hiwui debate topic, iram lansinrin mareikasang hi naongarāwui vang eina chi iva mayāngai. Ila nao akha sāda thāda, iwui zatkharā ina yangsi jiakha mayāngai, khiwuivang khala jiakha avangarābingna ithumli maleisālala chotlāk eina ithumli yangsangmida lei. Kathā sālala ithum naongarābingna athumwui kachot chi mashānkhuida ithumwui ringkaphā mang phāzatda, athumna sāri rātālaga ngalang pheizat, pheikhuilaga ithumli nganaomida khalei chi, ithumna chi mashānkhuila ithumwui sākhangai mang sāzat, ithumna zatkhangai, ithumna sākhangai, vākhangai chimang sāzat haida, ithum naongarā, ithumwui kacham kashilila kachungkha sāzai. Iramwui context eina hāngsa jiakha, iramnao lack of education mi kachungkha zangda lei. Chibing chi mashivāmla athumbing china mathālāk eina lairik tamkhui, avāvābingna athumwui school wui vangda invest sāmida khalei chili athumna mathālāk eina tamkhuishi chiva, athumna tamkhui vang shikhui sālaga, aruihon athum kacham kashili avāvābingna sangkahai pheisā chi athumbingna naoda, ithumna, arui athumna ithumli chonai sāmira, ithumna naoda athumli ringphāngasaksa da, chithāwui ningrin zanglaga lairik mathālāk eina tamvānchi chiva, athumna naoda mi akha masākhuilaga, arui chonaida khalei athumna pailāk eina recover ungsāpaiya. Chieina, iramwui lan sinrin mareikasang hi naongarāwui vang eina chi chi mayāngailāka. Laga aruihon ithum matailāk eina thuipobing, high fashion hi kachungkha ningchānga, chiwui vang eina ithumna laga avā avāngarābingli depend kasā chi chungmei kachungchung, aman kachungchung depend sāya. Shimkhur chi ngazanda lei chi teitei laga, kachichā manngai da, mathāngai hao, mina yangkharāli fashion sālāk eina tingai haida, chiwui vang eina depend kasāli chungmana depend sāhaida, ashiwui family economy la kachungkha sāzai. Chiwui vang eina ithum naongarābingna, arui present wui ringkaphā phāzatda leilaga, ithumwui future li kachungkha sāzai. Chiwui vang eina mi akha mangasāthu, chieina future li khikha mi mangasāthu kava, iramwui lan sinlila kachungkha sāzai, kala ramnao, ramli laga kankhana mila mangasāmana chi. Khayāshipai judges kala rāzangkahai naobing saikora, nathumli ningshi phongshokngai kala, ina serial number 4. Ina iwui aming Sing Zingcho Tangmin ne. Hāngngai ri chungna hāngdaire, lansuinaobing hi khanuithot tuina, break sing tuina hāngda. Iwui side yanglaga iwui vang kaje mamashungne. Cha, shimkhur ramwui condition hānglaga shimkhur kachungkha lei kha, athum ot, government ot job sālei, kala kaikhala li ot sāsāda. Kala athumna avā avā kaikhala li ot sāsāda kha, athumli ungzang income va hi, naoli cha support sāngai kha, athumna chi, thāda athumwui sāngai, zali va, kala athumwui longai lokhui, athum dress lokhui ya, kala kaikha jiakha tobacco wui, tobacco business hāngsai kha, avā avā rā kachung chai mi chi shai, talap shai, laga chi zathiyo, laga chi athumna zathi chi, sama sāda shākha, 100 rupees ta zathiyo jolo, chi naongarāwui expenditure va eina, ungmin cha, athum vang kanna cha lei, katam kasili. Cha, kala, naongarāna behavior rerlaga mung katā hi, avā avā eina chungli. Athumna nganuichāngwui eina nao pharailaga, rarkāmang leilaga athumna hāngkhangchin hi vātao. Laga hāngchin vāthaida ara naonava, la shimkhur avā avāna masotla meiphungli, meiphungda leida kachāng sāphungna vātao. Chieina, athumwui behavior va hi, khamathā pāli ma chila, chapshipa, sanaopawui eina, chapshipa hi khuikhuila chiva, vāhai chang lei. Kala, avā avā khokha masā, avā avāna rormatao chida, naola fake track lei, da example sāda, avā avā rormatida, chapshi, suikhangai da, avā avā sātao, chida, naoli, awui sanaobingna, kachipatda lei, ina kachipatda vang ina, nao kachungcha suicide sālu chang lei. Changai kala, Word. Nao sāda, kachamnao, chambun lei, iramwui context ni kha, kachungchangna. Kha, cham sālala, naoli katom lākla. Thāda, yanglu leiphung lei, kachamnaona kaikha, thāda, avā avāna, seihā sāmi nao thalaina hāngmida, kachungcha shāngthuiya chang lei. Chieina chibin tangda, ithum naobinglila, kha katom milaga, thāda, nathumwui chibin tang sāmlu chi hāngkha, katom sālushi. So, let us begin atam ungka, midale. Strong chi, mathālāk eina zathaira, chungkha tamkhuipai leira, arava, ishiwui participants bingli second round wui vang. Ishiwui 2 minutes mang rāra. Chieina hāngkahai points chi repeat masālilo, chiwui points malei, marks maleimara chiwui. Kala, hāngkahai points chili, argue sākahai chili, same, thāda same perspective eina argue sā chi points maleimara. Chiva chi note sāmilo, kala 2 minutes mang haokada, thāda point li, thāda ngaphit kafu tāmilo. Ya, explain chi chunglāk masāvālila, jiakhava, ramli reisangkhangai hi, reisangpai apong hi, kachungkha theikhangai jilo. Chi hāngkhangaina. Arui opponents bingwui eina mamayākahai kachungkha nganaiya. Ina arui hāngshire. Nathumna fees mamimana, o chi theiya da kahāng chi fees mihai, makhami chi khiwui vang khala jiakha makhalei vang eina. Phāda khaleina chi mikhavai phāda khaleina ya, fees mihai kha kashak kazā vāthao. Ya, kashak kazā hi shongthot leilaga fees shong vāthao. Chi sāda khaleina makhalei vang eina. Chiwui vang hi phaptāmilu kajina. Ithumna tanda khalei pheisā hi, kazip khuikahai akha lam leimana. Shākha tānkhui shākha zathaora, shāthum tānkhui shāmati zathaora, kali kazip khuihai khalei. Kazip khui akha lam leimana. Kazip khuikahai saikora katonga chi nathumwui invest sāda khaleina. Nathumwui chi, nathumwui vang eina chigatlaga invest sāserda khaleina ya. Nathum aruila phaptāranglā. Naongarābing, nathum kachiwui eina sāma, nathumli mi Meiteinaona rālaga nathumli school kāngasakla? Ha? Meiteinaona rālaga nathumli samkhuirāmla? Makhuirāmana ya. Avāvana katonga ngarānmida lei. Shanvai chonvai ranu, ha? Ina malomilākmana nathumli, avāvana katonga ngarānmida leina. Ina nathum ningshiya majila. Avāvabingnana, avāvabingnana, avāvabingli thengda lei. Nathum marāna maninglākmana, avāvabingli naoserda leina. Maningla? Laga avāvabingli phenda lei. Avāvabingli sāni china nathum aja zatlam zat, naked eina zatserda lei. Lairikla matamra ya. Mi thāda mazatsāmara. Avāvana hotnaowui mangā eina mapān eina nathum lairikla tamda khaleina. Kashan chon chila paida khaleina. Yarui mangālila zangda khaleina. Chi avāvabingwui mangā eina chi nathum mamalailākalu chi hāngngai yangshi. Arui movers na second round li hāngda lei chi. Naongarābing nathumna nganālaga mayāngaida lei kha, mamayāngaida lei kha, iva mamayāngaimana chi va hāngngaiya. Khiwuivang khala jiakha boys khareli, khiwuivang khala jiakha avāvali, naongarābingna ojā sālaga kachangchangli tātungda lei. Chi chi mamayāngaimana, ashina hāngda lei chi mayāngaida leila, speaker kharepana. Kakhane point li, naongarāna school kāmamān, lairik tammamān, scholarship wui einala kachungkha ngachonda lei shimkhurli, family li, avāvali. Chi va i mamalaisangmana. Chieina arui fees mamila chi chi, naongarāna tātungda lei khiwuivang eina shichin yonkida, chi va i hāngngaiya. Chieina ramli leida lei naongarābingna kashap eina means phālaga avāva shimkhurli nganaoda lei kachungkha leida lei ram hili. Mahānglala theivāserda leina, avāvana ngarankhui kahai lan maleimana. Avāva chungkhamei shimli pamlaga kharing kachungkha lei, kha naongarāna ot saikora rankhuilaga kasāna kajipa hi chieina, lan singrin mamashungna kajipa hi naongarāna mamayāmana kajipa hi hāngngaina. Tanghaina, Chingkhotang hi lamba cha Chingkhotang da. Serial number 1 tai hi machuso gani ya. Ara serial number 2, movers serial number 2 li atam mide. Arui opponent shong eina kachungkha kashā samphangngaira. Opponent number 3 na atam hāngkahai thāda, avāvabingna naongarāli due eina school tammi chichang, i avā sāda thangkhanida zingkum khalila khipākhala due eina tamkhami maleimana. Avāva hiva nao chi avāva awuili zangkhaleo eina, iwui nao hi kathāda thangmeikhavai, iwui nao hi kathāda phasā phākhavai kaji hi. Arui apply kathā sāda khaleina wo. Kathāda chi avāvana, avāvawui eina mareisangna jilakla. Naongarā china mareisangna wo, naoliva avāvana semda khaleina wo. Khamathā hi sākhavai, thangmeikhavai. Akhama shong, okathuili ana rā tharan, aming rāshok tharan, rarkasang tharan, kaphā apong khamathā thāli zatkhavai, mi khamathā shokkhavai da avāvana semda khaleina. Okathuili khipākhana, khipākha shi avāvana naongarāli chakshikhavai, mamathākhavai masāmana, phākhavai, mathākhavai kasāmana. Chieina naongarābing nathum nganālu. Ajawui topic hi nathumli kahānglāka. Chi mamalaialu, aja eina unglaga ungsā phohon ni hāngngai ni. Ringphāk lei, ina hāngla shidang ni yoke. Matailāk eina, iram khararnaobing, iwui avāwui batch eina thuilaga rākhameibing, aruihon government la tara kachungkha leida. Athumna guidance mamimada khanuithotbingli, hi sālu, hi sālu kaji maleida. Khanuithot aruihon UPSC, any service exam mashokra khiwui vang da, khararnaobingwui eina guidance khipā tui vang da, hi khanuithotwui eina maningmada, khararnaobingna machichingmiwui eina. Kala kakhane point li, athang katamnaoli sports wui maram tangdalei. Hi mangmangmeithui kaji statement ne. Kathākhala jiakha ithumwui atamliva youths li atam mang khalei te, khangatei makhalei te, atam maleimane. Matailāk eina, kathākhala jiakha ithumli otla sālu, yaruiwui otla sālu, kala sports la atam khuishoklu jiakhava, ithumli pressure hi marar ji. Thāda chithāhaoda ava avā sāda ithumli teowa contribution milu kaji kakai khalei haoda, ya. Saklāk kahai portion maningmana chi, ithumli atam makhaleiwui vang eina, katonga chi masāpai thuda, ithum hi, chiwui vang eina teowa khangachon kapone, ivai va sāda maningmilu, khanuithotbing, avā avābingna phamtang matui papa kapone ya. Kala khamatene, kachungmane, naomeithuida, ava avā akha sāda, nathumna naongarāli, spiritually, Varivarāwui tui eina mamachin khamade. Khamataiya hina wo, nathumna kateokha nguiakha thing eina kaphehai, kateokha nguiakha pāng eina kaphehai. Naongarābing insecure sāngasak jila, insecure sāngasak haoda ara ning hi grow masā jila, grow masāmada mamashārarda socialize masāmada mangmangmeithui kahai. Ya, hi matailāk eina avā avā nathumwui eina kharā de, nathumna mathāda makharāwui vang eina, nathumna yangli haoda yang eina kharāwui vang eina, naongarābing hi secure masārarmane kaji hāngda masāmane. Volunteer sāwui eina, athang iwui tang mahāngthuiya, nangtangwui eina ne. Arui chili ishi opponent na hāngngaire. Khararnaobingli tarākha chire. Government li tarākha lei, kha guidance khavāt vang eina hāngdalei. Ishi pamyāngaine, khiwuivang khala jiakhava, khareliva just class 10 pass na ot samphang sai. Matriculate maningmana ot samphang sai. Chungda maleisangthuki da ya. Kha arui ithumva hāngsa jiakha global village ne, katonga ithum fingertips li leikahaine, theiser kahaine, avāvali nathumna chungmeikharda theida khaleine ya. Laga aruila avāvali thāda phenda lei, kha ithum ram hi kathāda reisang lei chi hāngngai. Kala athang hāngkahai thāda bad teaching avāvana mai addict tākahai tarākha lei ya. Athum hi chothaokida manganingkharar chiwui vang eina naongarāli iwui thāda sālu da mahānglākmane. Athum apology sāya, athumli hāngphāda, inaongarā i mararthur ko, chiwui vang eina iwui thāda step hi mayunalu, kha khamathā sālu da good teaching va misāra da shānkhuiya ya. Kha athumna hi negative shong eina khuilaga, arui avāvali hithāda ithumli challenge sālaga, oppose sālaga shimli ot masāla, thāda kachang makāla pamkahai hi tarākha leipapamei, chiwui vang eina ithum ram hi mareisangmei chi hāngngai. Kala arui ithum mangarinli mathāda nurture sāne da hāngya. Kha chi makasāne chi mahāngngaimane ya. Chi totally khangmine da hāngngai. Khiwuivang khala jiakhava, ithum Vareshi akha sāda ngathor ngazin, kala ithum church lila, camp la khuiya, atam atam ithumli moral support hi mishonda khaleine, shimlila avāvana khipākhana zakshi matamsem da leira da khuiya. Avāva mathāsāla naongarāli mathāpai kaji hi mishonda khaleine, chieina arui ithum opponent eina hāngkahai chi nguichaowa chi hāngngai. Kala discipline makasā, lack of discipline na da hāngpamaya. Naongarāli khipāna avāvana discipline makasā khipā lei do, maleisangmara da khuiya. Discipline makasāna da khui. Kha athumna ngasotnaobingli sangmei da khuilaga avāvali tamkasei chi athumna makhuikasangwui vang eina kharāne kaji hāngngai. Kala athang expenditure chotlāk eina tānkhuilaga avāvana spend sāsāra, mei maramli chotlāk eina chākhamang sālu shaiwai ya. Spend sāngvai kha chiva general ne, masākhavai vang kasāne. Kha naongarāna chi ithum vangna da khuikahai chi yonchaowa da khuiya. Christmas rālapai phanit any kharā tongkhali shanmai chonmai hiwui vang mami do naongarā vang sārne. Ya, masākhavai tharan avāvana khalo chi atam ngavai. Ningshilāka. Athang mover one na kahāng thāda, school fee miakhava, chāchā khaimane chi chi. Thākhavai eina avāvabing family plan masemna nao phāda phā, mangnaorarla. Phāda phā, economic plan masemna, economic plan mangvāla, pheisā kateonao leira da, akhamang shokshok sāra, khalei chi, kala second hand khun makasem so, second hand apong kachukra, kathei kathei katonga khuichukra, chi mamashungla, chieina chi avāvawui, avāva, lansin pongli, naongarāwui vang eina mareisang chi mahāngpaimane, avāvawuilila kachungkha leira chi hāngngai ni chi. Ithum naongarābingna avāvali compare sāda kha maringpaimana ya. Avāvana ithumli school fee masāmimana da chili mangli depend sāda kha mapampaimana. Na school fee masāda leimana chitheiakhava nana laga part time job la sākhuipai, laga chili kateomang pheikhui chieina laga nana chi shimli laga ngachonpai, kala nawui school fee li zangki kala zangpai ya. Chieina hi naongarāwui vang eina kachungkha shoya. Naongarābingna school fee mamimana kaji chi, avāvali kachungkha nana ngalāngvāphei chili nali khipānakha khikhala mahāngra, ngalāngphei kazat chili nana nawui ringkhavai vang da, nashi shimkhur ringkhavai vang da phei kazat chili nali khipānakha mamaningshira. Kha iramwui context eina hāngsa jiakha, khipānakha chila masālingmana ya, lui khavai tangdala, yaron ithumva yaron ngalākaphaira, luila mavālingmana da, lui makavāla kachungkha leiya. Lui chi vālaga chithāda ngalāngphei khuichi chiva, school lila tiungleira chi. Ai, next week da. First round li, mura kai, aruihon, adolescent wui stage li da, phone addict, ya, kala tobacco addict da, hāngsa kai athumwuila kashoi kran ni. Da, sama sāda, i ngachang ina ishāvā ni so mi jo kala, avāvana naongarāli sama sāda secret shepinglo. Ithumva ni na sama sāda, khanao behavior tamtamkhuiyo. Chieina sāda tamkhuida, naovāli da sāsā kai cha le, kala phone wui jiakha, aruihon ni AI wui atamna, kala technology atam sāpao, chieina phone la thāda compulsory shichinser kha, ni chang naongarāli leilaga, thāda avāvana ot sāla, ngalāng zānaoli mayangkhuilaga phone eina sui. Chungchai. Ya, phone eina suida naovā hi phone yangsui, yangsui eina ara. Thāda addict tāhai, naola. Phone chi mayangakha mapampaithu thāda akha. Shanao eina thāda, shanaola mangsoli. Thāda shim mangsoli, phone nang shim mang, chithāwui eina addict kahai chu. Ishi chi, so. Che, participant, katongali tangawui participant kong ni share saikorana, pangse panglang ni ping se. Class kham kham base debate. Ala, the debate class atam ni changzat, Mister Speakers, kala debate ni wo kya chipai wo atam kubai. Pastor kangte lo, mathong sumi. Ka, Mister Speakers. Chiman ngai ma, speaker mang de chasam. Atam chang minute kathum mang chili speaker yarui awunga da. Pao si de chili minute na khura. Thāda hāng point pao continue sāra. Da ching da chi, accommodate sāra chi. Hina debating ni style khala khala. Ina kathili, hipaili. Mover opponent na point kha hāngda kha da ringphāda ala pāng pher da chi ya. Wui surrender sāda. Acha wo. Hipai chi na ta khala hipai chi na. Kida support sāda kida. Judge mi ko chi. First mi ko. Chi da chi da. Kathālāk eina hāngmihaira kida. Vāshimān hāngmihaira. Iwui theikhuida. Hi iram reisangkhavai jihaoda. Opponent one la hāngngai chila khamla taya. Ithumwui lan hi, lan hi. Phasā rinla zangngai, ara ithumla shāchinghai thāda. Money loss, nothing loss. Health loss, something loss. Character loss, everything loss. Pheisā shimānhai, khikha shimān, ungzang shite. Phasā shimānhai, phasā kazāhai, kha shimānhai. Achei arei shimānhai kha shimānserhai ni, hi lamlan ser, ithum pheisā mangli, mamachukpaimana chieina, ava avāwui einala, lan jiakha achei arei shitkasang, rimeikapta kazing ringphāli fo jihaoda, eina Varivarali theikhuilaga ringkachithei chikat khami. Athumla shakei eina saiora tangdala naongarāli chikatmida lei. Chili langmeida mikumo akhana chikatki kaja Varivarali chitheikami chi maninglo. Shakeila, saiorala, naongarāli nganaosei, zat phaomisei, ringsaksei. Kala attack kasāva chikatla thimila kajina chang, saior vāyorli langkhamei, mikumo ithum mingva. Phasā thihaila kazingram eina tangda, katang makhavai mirin chi mathun sangkhami, kaji hi, chi darkar sālāk kahai da kaji. Chieina chāva baola tarākha leilāka. Kala naongarā shimānla mover pāshina hāngda khalei chila. Avāva maphāsālala, tarākha da chikatlaga sāda khalei chili, naongarā hina mathālāk eina hotkhanā chitharanli, avāvawui investment sākahai saikora chi akhama future kaji chi chili va leihaoda ringkaphā khamathān chi rai. Awor, lairik mang maningmana, ithumwui thot hili, ithum akha zingkum 35 to 85 wui alung hili va, lairik kathemangna maningmana jida. Kha ichichāwui talent phākhuitheilaga shānglāk kahai mirin chi kachungkha vāi da. Chiliva lairik kathemwui einala tarākha difference sāmida kahāng leidalei wo. Chieina, thāda ichāwui aram education kaji lairik mang mamānda. Ichāwui ngareo katheiranu, laa ranu, leisā katheiranu, kati kasāna service lei, competitive exam sāla sādalei. Da, maningakha mission ranu. Ichāwui talent athishurda ringthuihairakha, ning majingthuihairakha, ava avāwui tākahai kaji asārnaoli nirumlāk eina ringphālāk kahai mirinli ringpai. Chieina hi, lan hi, ramwui mareikasang hi kachivana rākhala jiakha, khaniniya rādala. Reikasang hi kachivana khaniniya rādala. Middleman kharā khamimala chang, chieina ava avāwui contribution sānga, naongarāla sānga. Kha ishi church na shoka chi shoka matailāk eina ava avāna kayākha sāsang sālala, naongarā ithumbingna phāphāda thulaga shimānhaowa. Ava avāna kayākha ngaransangmi sālala, naongarābing ithumna rāli matheiakha yorchā serhaowa. Chieina ram reikasang, yur reikasang kaji hi, shimkhur reikasang kaji hiya, naongarāwui ningkhamazing, naongarāwui kaphā khamashung kasāwui eina kharāna kajipa hi, hipa hiva mashunga da hāngngai. Mashunga da hāngngai chieina, ithum kha chithāda phenkho pamningla, avāva ithumnala mathālāk eina, ina, akha arunang hi mathālāk eina ithumna grace kaji, lukhamashan kaji hi, i haklāk shāngwui lei shivānglalaga, iwui sākathei vākathei vang maningla mo, Varena lukhamashan khamila mo. Kha Varena lukhamashan hi ava avāwui seihā zangla mo, sākathei vāthei khamei kachungkha lei thālala Varena ilila mahormihaila, lumashanmida, thāda ana nganaokhami kaji hi, ava avāwui sokhamila mo kaji hi, lukhamashan kaji hi masālāk eina pheikhoishira. Masākathei mavākathei khangathang kachungkhala mirinli, kalāshi kapai kachungkhala, thi kapai kachungkhala, Imphalli tāsangdala, aruina tangdala, gari accident tāpai katang masam, kathāda kathāda lumashan khami, Varewui lukhamashan kaji, thāda unmerited grace chang, hi ava avāwui seihā eina zanglāka kaji hi shānkhui chieina hi, ava avāwui chi emphasize sāngai, naongarā ithumvangva, ava avāwui kahāng nganāda, Varewui kahāng nganāda, ichāwui sākathei chi lairik mathemsālapai, ning mazinglāk eina, Micah chapter 6 wui 8 chi pākha, Varena nawui eina ningchāng chi khikhala jiakha mashungda kharing, lumashanna thei, kala ning mazingda Vareli ngavapda kharing hi maningla da question sāda. Varena Micahwui khavāt hāngphong, ina nawui eina ningchāng hi mashun eina kharing, kala lumashanna thei mili, kala Vareli ning mazingda Vareli ngavapda kazat kaji hi, Varena nawui eina haowa kaji hi, iramnaobing naongarābing ithum tongda zatda ringsi kaja, ithumwui future hi mashālāk eina rāsok sālākra kaji hāngsanghaina. Ningshi.